La journée, je fracassais des corps qui trimbalaient encore l'odeur de chez moi. Et le soir, je peignais ma raie en côté pour manger en famille, avant de ressortir pour éponger l'hémorragie des enfants de paysans qui s'endimanchaient. Le dimanche était un outre-monde, un repli vers soi, zone neutre, hors la loi, où j'acceptais volontiers de moi-même m'endimancher. Raie en côté, ciré à la gélatine, souliers en peau de plastique noir, chemise à manches courtes avec des plis soigneux partout. Je me levais, sans avoir dormi, l'aube écarlate, les moustiques qui se contorsionnaient sur la lampe tempête. Je jetais un œil apaisé sur la fourrure qui surplombait mon sexe retroussé. Sur la pulpe des doigts, encore, la mémoire de ces 3 poils tirés, de ce dimanche de mort, d'exaction, de paquets ficelés où la marée allait nous porter. J'avais grandi. C'était fini bientôt. Babou m'avait annoncé que nous n'irions plus marcher le dimanche, qu'il n'avait plus la force et que je devrais désormais dormir ce jour-là, puisque tous les autres je glisserais des complets cravates dans un sachet transparent. Tu comprends, hein? Tu n'es plus un enfant, merde. Je lui avais soutiré un ultime dimanche. Babou, allons-y encore une dernière fois, d'accord? D'accord? Il n'avait pas répondu. Tout juste un haussement d'épaule et un reniflement raclé en crachat. On aurait dit le congrès annuel d'une secte chrétienne. Tous avançaient 2 par 2. Père, fils, 2 pas derrière. Tous qui avaient emmitouflé leur semaine sous des tenues précieuses à trous raccommodés. On remontait les bas quartiers, la circulation d'une fourmilière muette, un cortège de vaches sur l'autoroute, dont les cornes biscornues crevaient la brume. La plupart des pères avaient déjà casé leur progéniture entre leurs jambes. J'étais un des plus vieux, peut-être pas le plus vieux, mais bien fourré de cicatrices, trop de gomina pour se laisser coiffer. C'était mon dernier dimanche. Il y en aurait d'autres, plus tard, moi marié sans doute, où j'irai moi-même si je n'ai d'ici là pas trouvé le moyen d'autres divertissements, avec mon propre fils. Un fils lourd des soupçons, des silences, des agents de transmission minés dans nos artères. Comment s'arrêter alors qu'on arrive au milieu et qu'il faut bien rendre compte des précédents? Babou est délicieusement vieilli. Les lames du visage se sont élimées. Il n'est pas un petit vieux. Qu'importe, on marche avec son père, même si on le soutient, même si on le porte comme un enfant qui menace de flancher. Il allume une cigarette. Ils reconnaissent les miséreux à la taille de leur paquet. 3 bouffées d'une cigarette roulée en machine, c'est tout ce qui nous reste. Il fait le gentil à sa manière, soucieux d'un geste que personne n'imagine empiéter sur mon bout de grillage. Je feins de scruter l'asphalte, les plaques énormes soudées entre elles, qui donnent de près l'impression d'être bouffées de trous. Le papier mâché des maisons qui lèchent le barbelé à côté a l'air parfaitement étanche. Les corbeaux esquivent la zone. Leur vol combiné s'écrase sur cette barrière invisible. Ils mettent des sons pour les effrayer, murmure Babou qui sait que cette phrase, chaque fois, est une contrainte nécessaire. Un passage avant que l'aciérie à turbine nous ébouriffe. Un Airbus de la compagnie nationale. Tous ses pères, tous ses fils n'ont pas besoin de faire le tour d'eux-mêmes pour le confirmer. La pétoire des réacteurs ne laisse aucun doute. Le sol de mousse vrombit, les cases s'accrochent au relent d'égout, le couvercle des casseroles à l'intérieur tremble. Des hurlements de tous les coins du ghetto éclatent.
des bébés au pas, des garçons sans père, qui surgissent des ruelles en bout. Ils courent à l'approche du mastodonte, ils volent à son rythme, s'imaginent passagers. Un whisky pour ce monsieur, attachez vos ceintures, êtes-vous attendu à l'aéroport? Mais quelle malédiction, ces sièges qui semblent encastrés dans la rangée de devant. Babou a le front qui sointe. Il sourit, sans ouvrir les dents. Tu ignores ce que c'est d'avoir conquis sa vie. Tu n'es pas homme tant que tu n'as pas perdu ta mère. Tu n'es pas homme tant que tu n'as pas renoncé à ton père. Alors je ne veux pas, Babou. Laisse-moi me reposer dans ta main. Personne n'a parlé. Tout mot s'avère superflu quand la machine de guerre aux cols industriels, aux écrous allégés, vous gratte le dessus du crâne. On est assourdi, aveuglé, paralysé devant la piste qui se prépare à résister. Et tous ces papas, tous ces fils, venus d'un poids qu'on leur a légué, agrippés à la grille, l'avion qui tombe à ciel ouvert. Le dernier dimanche, le rituel. Partir pour toujours de ces voyageurs qui se posent. La suspension des trains, toute penaude de ne pas avoir lâché. Quels horizons, quelles valises brinque-ballées. Babou se retrousse. Comme toujours, il a presque honte d'avoir sacrifié à cette messe, cet aveu collectif. Les pauvres ne sont bons qu'à coller leur nez sur le bord des aéroports. Ils ne rêvent pas, ils s'apaisent.